Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge mo chroí agus má táte nua an seo díodit agus fáilte. Inniu bé mé ag freagairt ceistena fuam féin. Inniu bhí mé ag géirí bhí sean go thomlan as Gaeilge a dheanú, mar sin bhí an smaoinemh seo agam. Gan na hill mála tosaimid. An ché ceist atá agam car thógu tú. Well, an chédal sios rugadh mé i mbaile atha clia ina riara, agus an sin tógu mé i nún na nál. Leitrir ceann i nún na nál, an dara cheist cabhfuil tú i do chonaí a níis. Tá mé i mo chonaí i mbaile atha clia arís. Lán circle, full circle. Tá mé cinse go bhfuil fáca eile don bhacail sin ach Lán circle. Cén airdeú, tá mé 53 agus 6 orlach airde. Le haid chomhéacs an éireann, níl sé sin rá íseal ná rá ard dom rá. Madrí ná cat. Madrí. Ní maithlam cat inis. Tá sé ceart go leor ach nuair bhí mé níos óige, nó bhí agla orm. Could an joch is far lat. Hey, this is just me editing and realizing that I said cadé when I should have said cad-e and joch is far lat because joch is feminine. So, bronarm fwy sin. Joch alcoholach go cinse mar tá sé sin níos spríola. Is é amaretto le coke ná sú aráiste an joch is farlum. Tá is agam go bhfuil sé aisteach ach curmuoín anam tá sé go hálan. Go hálan. Té na cafa. Is maithlam an dá ach má tá orm roinú cafa go deá. Is maithlam cafa ar maidin agus té sa tróna ná san oíche. Cad éad na sprócanna atá agat le haid do héal. Ceist an tromchúiseach. An ceist dearnach té na cafa agus an sin cad éad na sprócanna atá agat don do héal. Ba bhaithlam a lán teangacha a ólam i mo héal is éhílam teangacha. Mar sin tá mé ag smaoinú ar sin, ba bhaithlam taistil commaid, ba bhaithlam taistil i bhád níos mó san Eorop, ba bhaithlam taistil go America Haas, gach áit ar an dóin. Agus nuair atá páistí agam le cúnú dé, ba bhaithlam an Gaeilge a bhuanú dóibh. Agus ba bhaithlam an Gaeilge a chur chun cin. Tá lán sprócanna agam. Cadé an scanán is far leat. Well, dúirt mé é rih ach is é Fight Club an scanán is farlam. Cavéad siblíní atá agat. Tá beirt a dearthracha agam. Finn is aim do má dheartháir níos óige, agus Jack is aim do má dheartháir níos sinne, agus réitiam go háhaith lá buchas le dia. Ina rira deisi má dheartháir níos sinne árán le déine. Curthaí mé a nasc sa chuirsias. Am léon drach nó sanna agat. Tá cinse. An cion is massa ceapam. Bíam déanach de ganná. Agus is fualam é ach ní féidirlam é dheanú. Cén blas uachtaráte is far leat. Forrá sé, tá sé go héantach. Blas miantais agus blas seacláide is éhílam seacláid. A lán daoine dearan siad, ní maithlam uachtaráte seacláide, tá sé rá bhilis. Ach, no. Ní féidir le seacláid a bheith rá bhilis i mo thurm. Cadé de ordú cafa. Mácha le bainne chorca. Seacláid agus cafa an rud is fearr ar an dóin. Cavéad tíortha ina rótú. Bhí mé in Alban, Sasanna ar an dheartháir. Bhí mé san Isill tír, 3 uair san Isill tír, agus bhí mé sa Rank, bhí mé san Idal, bhí mé sa Spáin, agus bhí mé na Stáit Aontaithe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seacht ceapam.
Oh, tá sin lán. Ní féidirlumm an fa go crush a aisle san achlór ach ar ein nós dearthaí mé as béarla, cé an celebrity crush ar duine callúil crush atá agat. Tá siad an aisteach. Tá is sogam an aisteach. Tá brónar mar ruirí. Ar an chéadal sias, Paul Rudd, tá sé forfa. Like, come on. agus an ceann eile, tá sé cho aisteach, cho randomach a Heisenberg, gan an chruig, nuair tá sé muil, tá sogam tá sé ní hiigem agus ní féidirlumm smaoinú ar chuine eile, tá sogam go níos mó agam. Ach, cadéad na luchanna is fearlaat I Gaeilge. Díolseacht cóhá agus éistúir mai. Cadé de am cudlata. De ganná mánícha ná a héanachlog ar maidin. Agus an ceistdearnach más féidirlaat a bheith a chonaí ina átrabí cad a bhéú si. Arás a rís le batún eile, forfa, brónarm ach it should have been da bhéadtha a bheith I a chonaí in átrabí because más féidirlaat is if you can, and I was trying to say if you could. I was like thinking más féidirlaat, yeah, that's it, but no. Da bhéadtha. Ag an am seo ceapam san idal, mar tá mé ag fólam an idalis is éivín lom an bhí san idal an cultúr. Agus sin éiad na ceistena atá agam. Tásúlagam gur bhain sibh solta as an bhí sean seo, agus tásúlagam gur ró sé cáireach díobh. Scairte amach dá má fatrúnaí gur míle mai agah as ru daciacht le nuanach. Más míon leat a bheith do fatrún tá a nasc I mo chur sias. Gur míle mai agah agus slán libh. Carcolor cacana mar sin. Oh no, that back again. We can do this. An tríú cheist ba waithlam just curhí mé an nasc. Ceapam go bhfuil, I hate this, oat milk mocha. Well, banya cajé de ordu kafa. Ooh. Farach doracha. Let a hole. Tá mé beg na cruitnithe agus tá farach doracha tíba muí.